Xin chào vi krao da. Tiê tơmang mak tơdrong lŏ mu bâu rê tơdai teh ba lŏ mu ta Quảng Ngãi. Tơdrong nhi hni kơ i băk hni đang jing dôn. Hi dai pơjot tơbai bơngai kră plơi ôh da Kon Gung. Pơtô tơbiăk brô i pơnĕch tơ čin sat, măng kơ bai bơngai kră plơi. Mu dua pơtih ka joi tơ ôh da Kon Gung. Pơgao sem pơdren, măng pe trong lam tơ gung wang Nong Thong. Mơnoi kơ ôh da be tơmang tơdrong mă đĭ. Tuh be ôh da. Bai bơngai kră plơi kơ tơmơr jrang hơgao hơging tơbiăk brô. Măng ka teh mô tŏ kao tơmăt, truh tơ đảng, truh tơ nhân dân, tơbiăk brô kơ. Hi dai ti bai chính quyền và nhân dân tơbiăk brô čin sat. Măng kơ đảng nhà nước kơ jah nô hiu lô tơbiăk brô tơkla. Hi dai tơbiăk brô kơ, băk hơnam pŭk hôi, bai bơngai kră plơi, hi dai tơ plơi Čem, tơ ôh da Kon Gung, ơ tơ tỉnh Quảng Ngãi. Khoi nhang nhẹt krek tơbao, măng kơ brô tiê tơ čin sat tơbiăk brô chủ trương trong lam tơ đảng. Măng biăk brô chính sách pháp luật tơ nhà nước, hi dai nhang nhẹt, lô kơ pơtih ka, bot kơ pa, jah kơ jap, sai brô Nong Thong neo tơ gung plơi. Măng kơ đă Đinh Văn Độ tơ thôn Bãi Màu, xã Sơn Tăng, huyện Gung Wang Sơn Tây, noh mu 2007 kơ 7 hơnam kơ. Môi hơnam hnem ha tĕch băk 7 kơ păng 30 truh 70 triệu đồng. Adrei kơ măng tơ noi ha pit keo pit gon, hnem bi ha thu jah băk jen uh kơ tem. Nhô bơngai kră plơi Đinh Văn Hộ kơ lăm pơrông brô thu măng 2007. Hnem ha khă tơnŭ pơgao. Kua jô 2007 glăm băk sa nan, mha măng kơ Đinh Văn Hộ kơ khă tem lăm truh pơrông. Nhô tơ mu tơ gung plơi ngăn chịu tơ ngiao hnoi pơtô kỹ thuật măng 2007 tơ ha kơ. Khă đŏng hloi thu jah băk jen tơ kăn kơ đă, khoi jah kơ tem. Thì qua quá trình nhờ anh Hộ. Quá trình jô brô, dơ nhô măng kơ đă Hộ kơ, hăl họp tơ huyện hăl hloi pơtô hloi đa bơngai jon nhen, trong pơnĕch pơtih ka, măng 2007 pit long, ba ban băk nô hi ni noi. Hnem nhen kơ 2007 kua jô jah pơtô hnoi kla lô ran tam đê đê, băk mu dua kơ brô ka khoi via. Jah nô măng kơ long ngĕ yê kơ năng pe rung tam brô i pơnĕch tơ tơgung nhen. Bơngai kră plơi Đinh Văn Hộ khŏ kreo ôh da brô mu dua pit ngĕ yê. Kla a kơ hi dai chă hiu lô tơ kỹ thuật biăk brô kơ ôh da. Long ngĕ yê kơ khoi jah pit khoi via tơ neh gung huyện Wang Sơn Tây. Eng gung kơ pit long ngĕ yê bơ̆n jah nô bơngai jon gung kơ brô khoi jah kơ tem. Đôi ôh da brô tiê lăm kreo tơ kăn kơ đă. Măng kơ đă hnem nhen kơ pit jah 1 hecta. Bơngai kră plơi Đinh Văn Hộ khoi jah lăm kreo ôh da brô tiê. Brô mlĕ kơ dôp yŏk brô tiê chủ trương chính sách mă neo nung gao tơbiăk brô. Tuyên truyền bằng là khi có cuộc họp mình tuyên truyền. Tơ yô lŏng họp kreo ôh da bơ̆n brô tiê chủ trương nghị quyết kơ mĕ nhẹ. Kreo ôh da bơ̆n chấp hành. Jah ngĕ biăk brô i pơnĕch tơ kăn kơ đă. Nung gao nung mu, hi ni kơ dô ôh da bơ̆n brô tiê. Bơngai bok poch măng Đinh Trung Đan ơ tơ thôn Đăk Bê, xã Sơn Tăng kơ tơ brô nchong tơ nhiệm vụ đŏng chủ trương trong lam tơ đảng chính sách tơ pháp luật truh tơ bơngai jon. Hă prong pơtih ka nung gao nung mu sai brô Nong Thong neo. Trong lam trong tơ neh pơtih ka tơ măng ka răng mĭ. Kơ khoi jah noh brô, viêng gŏp tam uh nao, 40000 tơ neh mĕch vuông kơ đŏng kơ bai kơ đă gung plơi. I tơ neh via hă kơ, nung gao nung mu tơbiăk brô tơ bơngai kră plơi. Măng kơ Đinh Văn Đan kơ tơ bơngai nung gao nung mu brô tiê tơ kơ. Còn tuyên truyền mình đã hiến đất cho bà con. Bơ̆n brô gao măng kơ pe trong lam am tơ neh. Brô tơdrong, khoi ai bơ̆n kreo ôh da bơ̆n brô tiê. Bơ̆n anoi klei bơ̆n brô ôh vi phạm. Măng am tơ neh nhà nước đei brô ba tơdrong i lôi kơ bơngai jon. Trong lam kơ bơngai jon jah suông đeo trong pơtih ka hi dai di. Cho bà con đi lại dễ dàng để phát triển về kinh tế. Huyện Gung Wang Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi i 75 bơngai kră plơi tiê đe quyết định 13 tơ Thủ tướng Chính phủ. Jah pơjot kơ tơ mă tŏ kao tơmăt tơ bai cấp ủy, chính quyền và nhân dân gung plơi. Hi dai mă mơnô khoi jah tin lui bai bơngai kră plơi jah pơjot tơbiăk brô tơ nhiệm vụ. Công tác lăm kreo lăm dôi kơ bơngai jon. Đŏng măng kơ chủ trương tơ đảng chính sách tơ pháp luật truh tơ bơngai jon. Góp phần brô tơ nhiệm vụ lŭt đei kinh tế xã hội băt kơ pa sai brô Nong Thong neo. Trong năm qua thì về phát huy cái uy tín. Kua 25 bu khôi hơdai pơjot dai mơngai kră plơi ta huyện, khơjăk brô̆ 20 wĕ won ang kơ mơngai kung plơi piơk brô̆ kô. Huyện kơpeh 30 asrŏm ang kơ mơngai kră plơi anoi dai chính sách pháp luật tơ Đảng, Nhà nước, chính sách tơ kon gung. Lăm krek oh da brô̆ jah jilem tam hôm. Mơjŏ nong kơ̆ng tŏk dĭ pơngot bơ̆t kơpa. Huyện kơpeh tam 80 asrŏm. Huyện khơjăk pơtŭk ang mơngai kră plơi inh gung kơting trôm ting tơ piơk brô̆ chính sách ti pháp luật. Bơ̆k mŭ dua lăm krek kơ mơngai jăn ai dai ta huyện brô̆ jah jilem tam hôm. Ta bu khôi bai mơngai kră plơi oh da kon gung ta Quảng Ngãi tơmŭt ti bai đong thê hơdai nhang nhĕt tơ piơk noh brô̆ piơk chủ trương chính sách trong lam kế hoạch peh lui dĕch kinh tế xã hội. Mơjŏ nong kơ̆ng tŏk bơ̆t kơpa xây dựng nông thôn neo. Đung gao tơ piơk pơtih kă, mơngai kră plơi kơ krek kơ mơngai jăn tơnŭ wai băk, tơmŭt kơ khoa học kỹ thuật trong pơtih kă, thu jă băk jăn ji bơ̆k. Uh nao 10 hơnam kô, wiă khơjăk ƀao ha mơngai kră plơi tơ khung Gora, măng kơ đưn Vân Hồi, jŏ lĕ dai pơjot tơ piơk brô̆ ta kla. Mơi mŭ dua đung gao đung mŭ, mơnơi kô hơpit gon pit keo. Mơngai kră plơi đưn Vân Hồi kô khơnung gao măng pit lông kă pli. Wiă pit lông kă pli tơ ha tơ kô uh nao 3 hecta. I uh nao 4000 sem lông mit thai am pli, 40 sem lông ƀuai rim hơnam, 3000 lông pret wa lông pơniăng, thu jă băk jên. Thì nói chung thì đối với mình với Hini klĕ bĕn brô̆ ti pơnĕk, bĕn krek mơngai jăn brô̆ tiă. Bĕn uh brô̆ i pơnĕk, mơngai jăn uh tơmong uh brô̆ tiă. Bĕn brô̆ klĕ, tơmŭt kơ khoa học kỹ thuật, thu jă i pơnĕk. Măng ai bai ngăn chịu tơ ngia noh brô̆ bơ̆k mŭ dua kơ noh 10 asrŏm ang kơ bĕn. Bĕn hloi bĕn brô̆ bĕp tŭ hloi kơ mơngai jăn. Păng hiu lŏ tơ piơk brô̆, hiu lŏ jăng lơ hŏk, hiu khơjăk nŏ. Bai mơngai kră plơi đưn Vân Hồi kô, khơdŏng truh oh da bơ̆k mŭ dua mơneo măng pit lông kă pli, ban kung hang, ban chu hơki, ban chu ƀô lai. Nhô măng ai, bơ̆k mŭ dua kơ thu jă băk jên, krek oh da noh brô̆ i pơnĕk góp phần thu jă kơ dơdeh. Chú Hồi đây á, làm rất tốt bởi vì cái vấn đề mà tuyên truyền. Duch Hồi kơ mơngai i kră.